ကုန်လော်ရီ အကျူနေ ချင်းစမ်းခေါင်း လော်ရီဟာ ချင်းစေပါရဲ့စာဒီ အကျူနေ ချင်းစမ်းခေါင်းကုန်း Cuba cuk dia kena yang kotak saboh. Apa? Kena yang kotak saboh. Sekocok. Baru tambah kotak makan. Kotak saya taruh yang betul ni aja. Hei, bakah-bakah. Kan nak bloe barang, hana bloe barang, lé nak tanyong. Tanyong lé. Bakah-bakah, mai. Lé nak tanyong. Lôn kucok hai. Kucok bak bank tu pacut, bak apa, bak Mentos, 40 sen boh kira. 40 sen. Hana lah, 50 lebih sen lah. Hana. Hana, 50 lebih sen. Okey, pada 40 sen kira. Habéh 40. Bi 500 sikhan lah kepada. Peng. Di be peng saga. Padum treuk baki li? Ha, sidi peng sisa 500. Ah, raja petren barang treuk bak kah dong, barang biskut. Ka beuga sagai. Ha? Apa saya? Hasil bi ka 44 ringgit 40 sen. Meupeuet. 44, 40 sen. Jeuet. Biskut u padum ka kah? Bèk tanyong nyoe lah, ayo. Kamu tahu ni, kamu tahu. Mek hana Jawa-Jawa ka? Oh, ayo, ayo. Ka hana Jawa. Hai, masalah mah, nyoe kan landa promosi bak Sili murah barang. Udah dengar-dengar, bèk, kan? Di rumah. Oh, nyoe bak ji udah barang kerupuk. Ha, ban lom. Bak Sili murah. Ha. Kerupuk, dah situ, perintah. Ha, perintah saboh. Kacau kena cok. Ya, utang mati, cok, cok, cok. Satu. Barang gabjai peng ni tha hanjeuet. Barang gabjai peng ni tha hanjeuet. Okey. Kujeuet peng hana tho. Paham, kan? Hana peng li kujeuet. Okey, baka-baka. Cok keunoe. Cok. Ujeuen peng hana tho li, ya. Di liki di. Ha. Nah, yang memang tak ni. Ada cok peng ujeuen juga. So. Si botak ho. Bukan lah, lôn Sungai Kantang hanjak. Sungai Kantang lah, si botak na utang lôn peng hana bayeue awai. Si botak ka cit that. Ujeuen, dia lagu na peng tan. Lagu na peng tan. Nyan, nyan dah peugah satu nyan lah. Lagu na peng tan. Okey, beres. Ni, Mentos ni berapa satu pack ni? Mana? Mana satu? Ha, hana ka bayeue ié saboh. Ha? Ié hana ka bayeue saboh. Ni, gula-gula Mentos satu pack tu. Oh, itu Mentos ah? Mentos tu ada Mentos biji-biji macam ni. Oh, 15.5. 15.5? Ha. Okey, Bang.